أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله تعالى وسلم على محمد وآله وصحابته ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد. Ай бусалба вежарий, везий сийлахь хила волуш волчу АллахӀ Делах кхоьрийла вай, хьакъ ма-дду. Везий сийлахь хила волуш волчу АллахӀ Делах кхоьрийла вай. Делах кхерар хӀун ду те аьлча, бусалба вежарий, багахь со Делах кхоьруш ву бохуш, хьайна лаьаш хила долуш долу хӀума, везий сийлахь волчу АллахӀ Далла лаьаш хила долуш долу хӀуманна хьалха даккхар, и Делах кхерар дац. И Далла Ӏеса хилар ду. Ткъа Далла муьтӀахь хилар, Делах кхерар хӀун ду те аьлча, хьайна лаьаш дерг мел чӀогӀа делахь, дуьнен чохь хьуна мел чӀогӀа маслаӀате делахь, хьуна оьшуш хила долуш долу хӀума хӀетте а, АллахӀ Дала бохуш хила долуш долниг, и делахь, и хьалха даккхар. АллахӀ Дала бохуш дерг, Делан Элчано бохуш дерг хьалха даккхар, иза ду Делах кхерар. Ткъа везий сийлахь хила волуш волчу АллахӀ Дала вайна маслаӀате дерг бен тӀе а ца диллина вайна. Вайна зенехь долуш долу хӀума а бен, оцунах дугӀу ца тоьхна вай, бусалба вежарий. Оцу кеппара вайн Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, исламехь вайна маслаӀате дерг ша дерриге билгал а даьккхина, и делаш аьлла, оцуьнца вайга весет а дина. Вайна зене долуш долу хӀума дуьнен чохь, эхартахь а, иза билгал а даьккхина, оцунах Ӏалаш лолаш аьлла, вайна хӀара дин дуьззина билгал даьккхина дӀавахана иза. Саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Цундела, бусалба вежарий, везий сийлахь хила волуш волчу АллахӀ Делах кхера деза вай. И АллахӀ Делах кхерарг, оцунна юкъа ялсамани, кхана догӀуш хила долуш долу къематдийнахь Делан къинхетам хьанна хир бу? Дуьнен чохь волчу хенахь а, оцу АллахӀ Делах кхийрина хила волуш волчунна хир бу-кх. Сийлахь волчу АллахӀ Дала и ялсамани, шен чохь долуш долу даккхий ниӀматашца хьанна кхоьллина ю и ялсамани? Дуьнен чохь а, ша волчу замангахь а Делан дозанаш лардеш, Къуръан-суннат дезаш, Къуръан-суннатана тӀаьхьаваза гӀерташ, Делах кхоьруш хила болчарна кечйина ю-кх ялсамани. Сийлахь волчу АллахӀ Дала Къуръан чохь ша йийцинчул тӀаьхьа, и ялсамани, оцу ялсаманега сихо елаш: «وسارعوا إلى مغفرة من ربكم وجنة عرضها السماوات والأرض أعدت للمتقين». Шен шоралла стигланаш, лаьттанаш йолуш йолу оцу ялсаманега сихо елаш бохуш, сийлахь волчу АллахӀ Дала оцу ялсаманега вай сутара дечу хенахь, тӀаьххьара аьлла-кх цо: «أعدت للمتقين». Делах кхоьруш хила болчарна кечйина ю ша иза аьлла. Делах кхоьруш хила болчарна кхоьллина ю ша иза. Ай бусалба вежарий, ялсамане езарх гӀур вац шуна оцу ялсаманен чу. И ялсамане яьккхинарг бен. И маца яккха еза аьлча, ай, воккха хилча шайна, къанвелча шайна дийр дара сан бохуш, тахана хьайн дегӀан лаамаш хьалха а баьхна, Къуръан-суннат дицдина, Дела вицвина, Делах эхь хетар дитина нагахь санна хьо лелаш валахь. Оцу АллахӀ Дала цӀеххьана лоцурий те хьо? И валар цӀеххьана догӀурий те хьуна хьайн Ӏесалли тӀехь хьо волуш, тоба деза хьо волуш? Хьо валар хьайга деанчул тӀаьхьа, ахь хьайн са легаш кхаьччу хенахь, и са хьан хьалаозийначу хенахь дина хила долуш долу тоба-м АллахӀ Дала къобалдийр долуш дац и. Ай бусалба вежарий, АллахӀ Делах кхоьрийла вай. Бакъдолуш сийлахь волчу АллахӀ Дала вайга дина весет ду-кх шех кхерар. Хьалха дӀадахана хила долуш долу умматашка сийлахь волчу АллахӀ Дала шен элчанийн маттехула цаьрга а дина и весет, шех кхералаш аьлла. Оцу кеппара, ай бусалба вежарий, вайн элчанийн маттехула оцу Къуръан чохь вайга а дина-кх сийлахь волчу АллахӀ Дала шех кхоьрийла шу аьлла. АллахӀ Дала Къуръан чохь боху: «ولقد وصينا الذين أوتوا الكتاب من قبلكم وإياكم». Баккъала ша весет дина-кх шул хьалха дӀадахана хила долуш долу, шайга тептар делла хила долуш долу умматашка, оцу кеппара шуьга весет до ша боху сийлахь волчу АллахӀ Дала. Весет до ша, тӀедуьллу ша, омра до ша шуьга, шех кхерийла аьлла. Цундела, бусалба вежарий, АллахӀ Дала оцу аятангахь вайга кхайкхам беш ву-кх. Шех кхера боху цо, нагахь санна, Делан омрана вай муьтӀахь хилахь, бусалба вежарий, валлахӀи, дуьненан ирс, кхана долу къематдийнахь, дуьнен чохь долуш долу ирс-м цхьа хан яьллачул тӀаьхьа дӀахедар дара. Амма эхартахь долуш долу цкъа къанвалар доцуш, цкъа гӀелвалар доцуш, цкъа тишавалар доцуш, цкъа гӀайгӀане хилар доцуш, даиманна самукъане волуш, жима волуш, ирсе волуш, даиманна хила долуш долу дахар, и хир ду-кх вайн тахана, Делан омранаш вай кхочушдахь, бусалба вежарий. Оцу кеппара сийлахь волчу АллахӀ Дала кхечу аятангахь боху вайга: «يا أيها الذين آمنوا», хӀай ийман диллина нах, «اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون». Хьакъ ма-дду шех кхералаш, боху сийлахь волчу АллахӀ Дала. Ша цхьана заманна виц ма велаш, даиманна ша дагахь латтавелаш, даиманна ша тӀехӀоьттина хилар диц ма делаш. Аша дийриг массо а ма къайлаха динарг, гуччахь динарг, ша дерриге хууш хилар, и дагахь латтадарца шех кхералаш, шайга валар ма даийталаш, шаьш бусалба долуш бен, боху сийлахь волчу АллахӀ Дала. «فيجب على كل مسلم مكلف». Цундела массо а бусалба стеган тӀехь важиб хилла тӀедоьжна ду-кх Делах кхерар, Делах кхераш даиманна ша хилар. «وإصلاح السريرة والعلانية بتقوى الله». Шен чухула а, шен тӀехула а Делах кхерарца цӀанъяр хӀоранна тӀехь важиб ду-кх вайна. Цундела, бусалба вежарий, вай декхар хӀун ду те аьлча, вовшах весет дар, дикачуьнца вовшах весет деш хилар, шайн хьехам беш хила волуш волчуьнга ла а дугӀуш, цо беш хила болуш болу хьехам хьалоцуш хилар, вовшах диканца весет деш хилар. Сийлахь волчу АллахӀ Дала Къуръан чохь билгалдаьккхина-кх, дакъаза дер ду и адам аьлла, дакъазаллехь ду иза нагахь санна, уьш вовшах диканиг хьоьхуш бацахь, вовшах вониг ма де аьлла, вовшах само еш, вовшах хьехамаш беш уьш бацахь, уьш дакъаза бер бу аьлла, сийлахь волчу АллахӀ Дала динчу хьокъехь сурат доссийна-кх. «وإذا أراد أحدكم أن ينصح أخاه أمه», шен вешина ша весет деш валахь диканца, цуьнан диканиг хьоьхуш валахь, кӀеда-мерза хаза олийла цо иза. «فاتقوا الله ربكم أيها المسلمون في جميع أعمالكم», ай бусалба вежарий, шайн массо а Ӏамал-Ӏибадатангахь, шаьш мел беш хила болуш болу белхашкахь АллахӀ Делах кхерийла вай. «اتقوا الله في أنفسكم», оцу кеппара, бусалба вежарий, вай кхерийла вай догӀмашкахь, вай догӀмаш Дела оьгӀазвахаре, Дела оьгӀазвахаре гучу ма догӀийла вай. «اتقوا الله في أولادكم», оцу кеппара, бусалба вежарий, цхьатерра кхерийла вай сийлахь волчу АллахӀ Делах вай доьзалийн хьокъехь. «فعلموهم الآداب الشرعية», вай Ӏамадойла оцу доьзалшна бусалба дино билгалдаьккхина долуш долу, хазахеташ долуш долу гӀиллакхаш. Сийлахь волчу АллахӀ Дала шен элчанехула вайна билгалдаьккхина долуш долу къонахаллин гӀиллакхаш, бусалба вежарий. «واحرصوا كل الحرص على ما ينفع في الدارين». Цундела хӀора а вайх сутара хуьлийла-кх дуьнен чохь а, эхартахь а шен доьзалхочун пайда бар. Доьзалхочун хӀун пайда хир бу те дуьнен чохь, эхартахь а аьлча, уггаре хьалха царна Къуръан, суннат довзийтарца а, Делах кхерар тӀехь уьш хьалакхиабарца а, цуьлла дика боху дас-нанас шен доьзалхочун бийр бац-кх. «وتعاونوا جميعا على البر والتقوى». Оцу кеппара вовшех дикачу хӀуманна тӀехь накъостий хилалаш. Вовшех накъосталла деш хилалаш, вочу хӀуманна тӀехь а накъостий ма хилалаш. Сийлахь волчу АллахӀ Дала Къуръан чохь боху: «يا أيها الذين آمنوا», ай ийман диллина нах, «قوا أنفسكم وأهليكم نارا وقودها الناس والحجارة». Шайн догӀмаш, шайн доьзалийн догӀмаш оцу жоьжахатенах Ӏалашделаш, боху сийлахь волчу АллахӀ Дала, иштта жоьжахати ю иза, цхьаболчу нахах ша летар йолуш, тӀулгех ша латийна хир йолуш йолу, иштта йолу оцу жоьжахатенах шайн догӀмаш а, шайн доьзалийн догӀмаш Ӏалашдойлаш, боху сийлахь волчу АллахӀ Дала. «اتقوا الله في صلاتكم». Иштта АллахӀ Делах кхерийла вай, вай деш хила долуш долу ламазанашкахь. И ламаз шен-шен хен дарца, дан ма-деза дарца, жамаӀатехь дарца ницкъ кхочу барамехь, шен хенал уьш тӀехь ца теттарца а. «ومروا أولادكم عليها سبع سنين واضربوهم عليها لعشر». Ва Делан Элчано ма-аллара, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, 7 шо кхаьчча хенахь шайн доьзалшка, аьлла вайн Элчано, цара ламаз де алийлаш, амма 10 шо кхаьччул тӀаьхьа цара и ца дахь, тоха а тохий а, цаьрга и ламазаш дайталаш, аьлла-кх. «اتقوا الله في الزكاة المفروضة». Оцу кеппара, бусалба вежарий, АллахӀ Делах кхерийла вай, вай закат дан нагахь санна вайна тӀедоьжна закат далахь, и закат дӀадаларехь Делах кхерийла вай. «وأخرجوها إلى أصحابها طيبة بها أنفسكم». Шайн догӀмаш реза дина, шайн дегнаш реза дина, ша закат дӀалучу хенахь, оцу мискачу нахана и закат дӀалойлаш. «اتقوا الله في بيعكم وشرائكم». Оцу кеппара, бусалба вежарий, оьцучу хенахь, оцу кеппара юхкучу хенахь АллахӀ Делах кхерийла вай. Ша юхкуш хила йолуш йолу хӀумангахь эшам, цигахь йолуш йолу сакхтал хьуьлла ма йойла цо, я ша цхьа хӀума дийр ду аьлла цхьаьна царний, цхьа болх лелош балахь а, йохк-эсаллица, даьхница тасаделла цхьа болх беш валахь а, ямартло ма йойла цо. «واحذروا الربا والغش», ямартло ярх а даьхнин тӀехь, оцу кеппара риба лелаярх а Ӏалашдойла вай. «والتزموا الصدق والإحسان», вай даимана тасадойла, бусалба вежарий, вай къамелехь бакълуьйш хиларехь, харцдерг ца дийцарехь, харц тоьшалла ца дарехь, харцонна тӀе ца хӀиттарехь, даимана вайгара дика белхаш хьабовлийтарехь а, эттехь сутара хуьлийла вай. Оцу кеппара, бусалба вежарий, вай кхерийла вай тӀедухуш хила долуш долу духаршкахь а. Оцу кеппара, бусалба вежарий, вай кхерийла вай зударийн духарша, эттехь вай кхерийла. Цаьрга хьиджабаташ дӀатилийтарца, цаьрга бусалба дин духар дохийтарца а, эттехь кхерийла вай, бусалба вежарий. Тахана вайна юккъехь чӀогӀа эшаме долуш а, вай чӀогӀа ледара долуш а хӀума ду иза, бусалба вежарий. Муха ма хӀо доьзалхо ара а йолийти, кхана Ӏуьйранна цуьнга цхьаъ хьаьжча, шена хьо хӀунда хьоьжуш ву олу. Ахь дӀахьулъе ахь иза, тӀаккха хьожур вац хьуна и цуьнга. Ахь дӀахьулъе хьайн хӀусамнана, тӀаккха хьоьжур бац хьуна цуьнга. ХӀара-м оьзда зуда ма ю, со муха хьожур ву хьуьнга аьлла, озалур ву цуьнга хьожург. Амма и муха ма хӀо ара яьлча, ахь и муха ма хӀо ара ялийча, тӀаккха цуьнга хьоьжур бу дела, бусалба вежарий. Цундела вайна юккъехь хӀара хьахаделлачуьра хийла дай-наной хуьлу, и доьзалхо, и йоӀ хьиджаб тиллина, хаза духар а дохий, дӀахьулъяла гӀертачу хенахь, оцу дас-нанас духар ца дохуьйту цуьнга. Ай, бусалба вежарий, АллахӀ Дела оьгӀазгӀур ву вайна тӀехь. И зударий дӀахьулбалар, и церан дин ду, исламо Къуръан чохь, Суратун-Нур чохь дукха даккхий диссина ахькамаш а долуш, шен хьокъехь диссина аяташ а долуш. Делан Элчане, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, айша элча, ахь хьайн хӀусамнаной а, хьайн йоӀарий а, бусалба зударий дӀахьулбойла, цаьрга дӀахьул аьлла омра дойла бохуш, аяташ а диссина, боккха боху бу иза, Делан омра ду иза, бусалба вежарий. Дала Ӏалашдойла вай Делан дозанех тӀехдовларех, бакъдолуш, Делан дозанаш тӀехбевр ма бац зуламхой бен, ткъа АллахӀ Дала Ша зуламхой безаш вац боху. «اتقوا الله في جوارحكم», оцу кеппара вай дегӀан меженашкахь а хьарам долуш долу хӀума, маттаца хуьлийла иза, бӀаьргаца хуьлийла иза, лергаца хуьлийла иза, я дагца гӀо ойла еза хуьлийла иза, оцу кеппара кхидолуш долчуьнца а, Дела реза воцуш хила долуш долу хӀума вайгара, вай дегӀан меженашкара далийтарха, Делах Ӏалашдала, Делах кхера деза вай, бусалба вежарий. «اتقوا الله عند غضبكم أن تتكلموا إلا بخير». Оцу кеппара, бусалба вежарий, хьайн цхьа бохке а Ӏоттабелла хьо оьгӀазваханчу хенахь вониг аларх, вониг дийцарх, я цул хьалха хьан хила волуш волу накъост, хьан ваша, цуьнгахь хьан гергарло хилла шуьшинна юккъе цхьа хӀума нисделла, хьо оьгӀазваханчу хенахь цуьнан сакхталлаш гучуяхарх Дала Ӏалашдойла вай. Бакъдолуш, АллахӀ Дела чӀогӀа оьгӀазвоьдуш ву-кх вежаралла лелийна хила болуш болчара, шайна юккъехь йолуш йолу къайленаш, цаьршинна дика ма хаьий нахарелла. Амма шу оьгӀазваханчу хенахь цаьршинна вовшех сакхталлаш йийцича, АллахӀ Дела чӀогӀа оьгӀазвоьду оцу балхана. Оцунах Ӏалашлойла вай. «وتباعدوا عن الحقد والحسد», оцу кеппара цабезамаш, цабезамашах Ӏалашлойла вай. Оцу кеппара хьагӀ дӀаяккхийла вай дег чуьра, бакъдолуш, Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, шен къамеленгахь къеггина билгалдаьккхина вайна, ийман а, хьагӀо а цхьана лайнийн дег чохь хир яц аьлла, бусалба вежарий. Нагахь санна и хьагӀ хьан дег чохь елахь, Делан Элчано хьан дег чохь ийман дац боху хьуна. Цундела, бусалба вежарий, тӀехь само йойла вай. Сийлахь волчу АллахӀ Дала Къуръан чохь боху вайга, бусалба вежарий: «وأطيعوا الله والرسول». Шена муьтӀахь хиллашна боху сийлахь волчу АллахӀ Дала. Шена муьтӀахь хиллашна, Шен дозанаш ларделашна, Ша тӀедехкина хила билла долуш долу белхаш кхочушделашна, Ша Ӏаддита аьлла хила долуш долу белхаш гена хиллашна. «والرسول», Ша ваийтина хила волуш волу элча Мухьаммад, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цуьнан муьтӀахь хиллашна боху, бусалба вежарий, вайга. АллахӀ Далла муьтӀахь хила деза вай. Делан элчанна муьтӀахь хила деза вай. ТӀаккха тӀехь хӀун боху АллахӀ Дала? Нагахь санна Шена а, Ша ваийтина хила волуш волу элчанна а шу муьтӀахь хилахь, «لعلكم ترحمون», аьлла, тӀаьхьа тӀеаьлла-кх Дала. ТӀаккха Ша шух къинхетам бийр бу шуна. Ай, бусалба вежарий, Делан къинхетаме вай сатуьйсуш далахь. Делан къинхетаме вай сатуьйсуш далахь, вай каш чу дийшича Делан къинхетам оьшур бу вайна. Ай, бусалба вежарий, оцу кеппара сийлахь волчу АллахӀ Далла хьалха кхана догӀучу къематдийнахь, дӀахӀиттинчу хенахь, Делан къинхетам оьшур бу вайна, бусалба вежарий. Делан къинхетамций бен цхьаьллиг цхьаъ ялсамане чу гӀур волуш ма вац. Делан элчано и аьллачу хенахь асхьабаша элира: «Делан элча, ва хьо гӀур вац хьайн Ӏамал-Ӏибадат ялсамане чу?» аьлча, Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, ша гӀур ма вац шен Ӏибадатанца Дала шен къинхетам ца бахь аьлла-кх, бусалба вежарий. Ма чӀогӀа оьшуш ду-кх вайна Дела вайна реза хилар, бусалба вежарий. Ма чӀогӀа оьшуш ду-кх вайна Делан къинхетам. Ай, бусалба вежарий, Делан дозанаш вай лардичхьана, вай жима бахьанаш делийчхьана, и АллахӀ Дела шен къинхетам вай бийр болуш ву-кх. Вай жима къа хьегчхьана, и АллахӀ Дела вай ялсаманен чу догӀуьйтур долуш ма ву. Вай жима тӀе дирзичхьана, аса Далла хьалха вай хьестаделчхьана, и АллахӀ Дела вай жоьжахатин кӀелхьара догӀур долуш ма ву. Ма къинхетаме ву сийлахь волу АллахӀ Дела. Ай, бусалба вежарий, нагахь санна хӀоранне шен дегӀан хьал дика хаьа, хӀоранне шен дегӀахь долуш долу сакхташ дика хаьа, Дела реза воцу хӀума хила долуш долу хӀума билгалдаьлла ду. Дела реза воцу долу хӀума билгалдаьлла ду вайна хӀоранне а, мегарг, ца мегарг вайна билгал хаьаш ду. Ца хаьа моттуьйтуш хуьлу цхьаберш, амма хӀоранне хаьаш ду, хьан сано олуш ду-кх хьоьга, ахь деш хила долуш долу вон хӀума, хьоьга кхин Ӏилма ца хилча, хьан сано олуш ду хьоьга, лартӀехь дац олий. Ай, бусалба вежарий, цундела хӀораммо шен дегӀан хьесап дойла вай. «وحاسبوا أنفسكم قبل أن تحاسبوا». Ӏумар ибн Хаттабас ма-аллара, шайн догӀмашна хьесап делаш, шаьш муьлхачу хьолехь ду хьовсалаш, АллахӀ Дела реза вечу хьолехь ду те шу, я АллахӀ Далла гена довлуш ду те шу, Делан оьгӀазлонга оьхуш ду те шу. Шайн догӀмашна хьесап дойлаш, шайна хьесап далле хьалха. «فإن اليوم عمل ولا حساب». Тахана Ӏамал-Ӏибадат ду шуна, хьесап дац шуна, «وغدا حساب ولا عمل». Амма хьан веллачул тӀаьхьа Ӏамал-Ӏибадат дӀахедар ду хьуна, хьесап доцу кхин хӀума хир дац хьуна аьлла-кх цо. Цундела, бусалба вежарий, вай догӀмашна хьесап дан деза вай, Дела реза воцу хила долуш долу вай дегнаш чу дӀадаха деза вай. Дела реза воцу даккхий хила долуш долу къинош Ӏаддита деза вай, оцу АллахӀ Далла хьалха хьестадала деза вай. Нагахь санна вай иштта хилахь, иза ду-кх оцу АллахӀ Далла шукур дар ду иза, Делах кхерар ду иза. Ткъа сийлахь волчу АллахӀ Дала Къуръан чохь хӀун боху: «لئن شكرتم لأزيدنكم». Нагахь санна шен ниӀматашна аш шукур дахь, ша шен ниӀматашкахь кхин са догӀур ду шу боху, амма шен ниӀматаш шу Ӏеса хилахь, шен Ӏазаб чӀогӀа ду боху сийлахь волчу АллахӀ Дала. Сийлахь волчу АллахӀ Дала ша везар лойла вайна. Цундела, бусалба вежарий, оцу Далла Ӏеса хьо хилча, Делан дозанаш хададо ахь, и Дала хьарам дина хила долуш долу хӀума ахь лелош делахь, Делан дозанаш хедадо ахь. Ткъа сийлахь волчу АллахӀ Дала хӀун боху тӀаккха: «ومن يتعد حدود الله فأولئك هم الظالمون». Ша тоьхна хила долуш долу дозанаш, уьш хедош верг мила валахь, иза зуламхо ву. Иза зуламхо ву, зулам деш ву иза боху сийлахь волчу АллахӀ Дала. Ткъа дукха безар бу АллахӀ Далла зуламхой, ша тоьхна хила долуш долу шен дозанаш хедош хила болуш болнаш АллахӀ Далла дукха безар бу те? Бац дера-кх, бусалба вежарий. Оцунна Дала жоп делла-кх: «والله لا يحب الظالمين». Баккъала а зуламхой, зулам дийраш безаш вац ша аьлла сийлахь волчу АллахӀ Дала. Цундела, бусалба вежарий, Дела реза воцу хила долуш долу хӀуманаш Ӏаддита деза вай. Вай даг чохь йолуш йолу хьагӀнаш дӀаяха еза вай. Вай даг чохь йолуш йолу кураллаш дӀаяха еза вай. Цхьа а цхьаннел лакхара вац Делан Элчано ма-аллара. Я Ӏаьрби вала аьлла кхечул тӀаьхьа дозалла ма дац шуна цхьанне а, аьлла Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, Делах кхоьруш и вацахь. «إن أكرمكم عند الله أتقاكم», баккъала а, нагахь санна хьо лекха ву, хьо веза ву Далла гергахь хаа лаьаш валахь, Делах кхерар, Делан дозанашкахь хьо муха ву хьажийла хьо, сийлахь волчу АллахӀ Дала боху хьуна, шена гергахь лераме верг, шена кхоьрург, шена муьтӀахь верг ву боху сийлахь волчу АллахӀ Дала. Ша везар, шех кхерар лойла вайна, шен дозанаш лардинчарах дойла вай, бусалба вежарий. أجارني الله تعالى وإياكم من عذاب أليم، وغفر لي ولكم، وهو الغفور الرحيم. آمين أجمعين.